Boże, Ty w dniu dzisiejszym za przewodą gwiazdy objawiłeś jednorodzonego Syna swojego poganom. Spraw łaskawie, byśmy poznawszy Cię już przez wiarę, zostali doprowadzeni do oglądania twarzą w twarz blasku Twojego majestatu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читание книги пророка Исаии. «Устань, святися Єрусалим, бо прийшло Твоє світло, і слава Пана взошла над Тобою. Бо вось темра покриє землю, і змрок народи, а Пан узойде над Тобою, і слава Ягоная з'явиться над Тобою. І пойдуть народи до Твоего святла, і королі до бляску Твоего усходу. Узнімі в очі свої, і погляді навокал, усе яны збіраюцца, ідуць да Цябе. Сыны Твае прыходзяць здалёк, і дачок Тваіх нясуць на руках. Тады ўбачыш Ты і зазяеш, затрапеча ад радасці сэрца Тваё, бо багаці мора паплывуць да Цябе. Прыйдзе да Цябе скарб народаў. Закрые Цябе мноства вярблюдаў, маладых вярблюдаў, з Мадыяну і з Эфы. Усе яны прыйдуць з Сабы, прынясуць золата і кадзілы, і абвяшчаць будуць хвалу Пану». Гэта Слово Божие. Все народы свету будут служить Пану. Все народы свету будут служить Пану. Боже, дай суд Твой королю, и сыну короля Твою справедливость. Нехай судит народ Твой справедливо, и пригнеченных Твоих поводле права. Все народы свету будут служить Пану. У дней ягоных за красу и справедливость, и великий спокой, аж покуль не зникне месяц. И будет он пановать от мора до мора, и от реки аж до краю земли. Все народы свету будут служить Пану. Короли Тарсису и островов принесут Ему дары, короли Аравии и Сабы складут станину, и поклонятся Ему все короли, все народы будут служить Ему. Все народы свету будут служить Пану. Бой он визволить убогого, які Його клича, і пригнеченого, які допомоги немає. Смилуется он над бедным и убогим, и души бедных уратует. Все народы свету будут служить Пану. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, вы чули про удаление ласки Божией, даденной мне для вас. Образ объявления мне была открыта таємниця. И она не была открыта сынам человечим у минулых поколениях, так как теперь открылась святым апостолом Ягоным и пророком Праздуха. Это значит, что и язычники являются сонаследниками и членами одного тела, и соудельниками обетования о Иисусе Христе прос Евангелие. Это Слово Божие.
пришли поклониться Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. Калі ж Езус нарадзіўся у Бэтлееме юдэйскім у дні караля Ірада, вось мудрацы з усходу прыбылі ў Іерусалім, кажучы: дзе нованароджаны кароль юдэйскі, бо мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму. Паўчуўшы гэта, кароль Ірад занепакоіўся і ўвесь Іерусалім з ім. Ён сабраў усіх першасвятароў, кніжнікаў народу і пытаўся ў іх, дзе павінен нарадзіцца Месія. Яны сказалі яму: у Бэтлееме юдэйскім, бо так напісана прарокам: і ты, Бэтлеем, зямля Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе валадар, які будзе пасвіць народ мой Ізраіля. Тады Ірад, патаемна паклікаўшы мудрацоў, выведваў у іх пра час з'яўлення зоркі. Паслаўшы іх у Бэтлеем, сказаў: ідзіце і старанна шукайце дзіця, калі ж знойдзеце, паведаміце мне, каб і я пайшоў пакланіцца яму. Яны ж, выслухаўшы караля, пайшлі. І вось зорка, якую яны бачылі на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль не прыйшла і не стала над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся. Увайшоўшы ў дом, яны ўбачылі дзіця з Марыяй і маці яго, і ўпалі і пакланіліся яму. Адчыніўшы скарбніцы свае, ахвяравалі яму дары: золата, кадзіла і міру. І папярэджаныя ў сне, каб не вярталіся да Ірада, іншай дарогай адышлі ў сваю краіну. Гэта слова Пана. Помилованные у Христе, дорогие браты и сестры, у своем житті ми, як віруючі християни, імкнемося до мети, якою з'являється збавлення у Єсусі Христі. На дорозі нашого життя ми користаємося певними орієнтирами, як, наприклад, мудреці з Усходу, для яких орієнтиром стала Бетлеємська зорка. Ми так само маємо світло на нашому шляху, якое нам освітляє дорогу. Це світло Божих заповідей і Євангелія Христа. Дякуючи гэтаму святлу, мы можем беспамылкова дайсці до мэты. Аднак дорога гэта не з'яўляецца лёгкай. Напэўна, на ёй ёсць або будуць пэўнага роду перашкоды, цяжкасці, непаразуменні, змаганні. Гэтага нікому не ўдасца пазбегнуць, так як гэта было на шляху тых трох мудрацоў, аб якіх мы сёння чулі у літургіі слова. У кожнага з нас ёсць у жыцці хвіліны, калі Бог нам аб'яўляецца. Мы можам перажываць гэта, разважаючы над Святым Пісаннем або нейкім рэлігійным выданнем. Іншым разам мы чуем ціхі голас Божы, калі молімся ў засяроджанні. Пэўную форму Божага аб'яўлення, перажывання Бога дае прыгожы спеў рэлігійных песен. Спеў кажа штосьці пра Бога, асабліва маладым людзям, але больш прамаўляе да пачуцця і сэрца, чым да розуму. Некаторым людзям Бог аб'яўляецца праз сузіранне прыгажосці прыроды. На жаль, сучаснаму чалавеку не хапае часу і ўнутранага спакою, каб даўжэй у маўчанні дзівіцца прыгажосцю. Падарожжа мудрацоў і іх шукання нованароджанага караля з'яўляецца вобразам і узорам шукання Бога усім чалавецтвам, а сярод яго таксама і нас. Мы усе здзяйсняем падарожжа да праўды Бога. У дзяцінстве мы атрымалі святло веры, але падобна як і веды пра свет у форме дзіцячай і недасканалай. Таму на працягу ўсяго жыцця мы павінны папаўняць свае веды пра Бога і паралельна паглыбляць свае веды пра свет, паглыбляць і пашыраць не толькі веды, але і дасканаліцца ў практыкаванні хрысціянскага жыцця.
Менавіта на гэтым асновваецца наша падарожжа да нябеснай айчыны і Хрыста, якое мы здзяйсняем, ідучы за святлом веры. Мы, аднак, не атрымаем, як мудрацы, вялікага, цудоўнага святла падчас гэтага шляху. Мы мусім задаволіцца святлом, якое дае нам чытанне Святога Пісання, кніг рэлігійнага зместу і слухання не заўсёды дасканалых гамілій у касцёле. Наш шлях да Хрыста не вядзе праз сухую бязмежную пустыню. Мы не жывём, як мудрацы ў далёкай Персіі ці Арабіі. Каб спаткаць Хрыста, дастаткова пераадольваць невялікі шлях да найбліжэйшага касцёла. У нашых святынях падчас кожнай святой імшы на алтар прыходзіць той самы Хрыстос, што і больш за 2000 гадоў таму быў народжаны ў Бэтлееме. Але, мае дарагія, многія, аднак, з прычыны слабой веры і занядбання не пераадольваюць гэтага шляху, гэтай кароткай дарогі да святыні, каб пакланіцца Хрысту. У выніку жыццё гэтых людзей становіцца шэрым і смутным, не асвятляе яго бляск Божай прысутнасці. Таму, мае дарагія, можа, сёння менавіта станем каля стаенкі Бэтлеемскай, так як мудрацы пакланіліся, так і мы прыклонім свае калені, каб менавіта падзякаваць Пану Богу за тое, што Он прыйшоў, каб нас збавіць і каб мы маглі бы разам з ім раздзяляць вечнае жыццё. Амен. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznają jeden chrzest na odpuszczenie grzechów, oczekując grzeszenia umowy i życia wiecznego w tym świecie. Amen. До Бога, який жадає збавити всіх людей, визнесем наші супольні молитви. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны заўсёды памяталі, што іх сапраўдная айчына знаходзіцца ў небе. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго пастырская паслуга спрыяла ўсталяванню ў свеце справядлівасці, спакою і любові. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны атрымалі за сваю шчодрасць багатую ўзнагароду ў валадарстве Хрыста. Цябе просім. Молімся за навукоўцаў, каб іх даследаванні дапамагалі ім самім і іншым людзям у пазнанні Христовай праўды. Цябе просім. Молімся за памерлых, за якіх ніхто не моліцца, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы спазналі ў нашым жыцці радасць і спакой ад Божага дзіцяці. Цябе просім. Молимся за померлую Марию Яцевич, первую годовину после смерти, как Бог одарил ее ласкою життям вечным, Тебя просим.
Всемогутний Боже, вислухай наші молитви і учеників, адорене Твоєю ласкою, ми завжди тривалі у єдності з Тобою, праз Христа, Пана нашого. Сьогоднішнє ахвярування, які будете складати на тацу, будуть предназначені на потреби вищої семінарії духовної у Гродні. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarą żył Ojciec Wszechmogący. Wszechmogący Boże, wejrzyj łaskawie na dary swojego Kościoła. Nie są już nimi złoto, kadzidła i mira, lecz Jezus Chrystus, którego te dary oznaczają. Jego składamy w ofierze i przyjmujemy jako pokarm, który żyje i króluje na wieki wieku. Pan z wami, górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę ugodne, to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Dzisiaj w Jezusie Chrystusie, który jest światłością świata, objawiłeś wszystkim narodom tajemnicą naszego zbawienia. Gdy Syn Twój ukazał się na ziemi jako śmiertelny człowiek, obdarzyłeś nas na nowo udziałem w Jego nieśmiertelnej chwale. Dlatego nieba i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my z wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą, zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym Twój Syn jednorodzony, równy Tobie w wiecznej chwale, okazał się nam jako prawdziwy człowiek. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie
po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb, życie, kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, w Twoim Kościele na całej ziemi spraw, aby lud wzrastał miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Maryi Giacewicz i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, Jego ulubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłusznie Jego słowom ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze, wolni od grzechu i bezpiecznie wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranek Boży, drugać grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wysłani na Jego ucztę. Jestem ludziem, abyś przyszedł do mnie, a nie powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza.
Boże nasz Ojcze, niech Twoje światło towarzyszy nam zawsze i wszędzie, abyśmy czystym wejrzeniem przenikali tajemnicę Eucharystii, w której uczestniczymy i z miłością ją przyjmowali przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałam, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam przeznaczyłeś. Amen. Дорогі брати і сестри, сьогодні наші брати православні менавіта переживають вігілію Божого народження. Передайте щире віншування, нехай менавіта новонароджений Христос збагачає нас усіх духом мудрості, любові, милосердності і тривалості, а так само оборваем супокоем, радостью, счастьем и новой надеей. Так само теперь будем благословленная кредо и кадидла. Zanim powrócimy do domów, poświęcone będą kredo i kadzidło. Kredo oznaczamy drzwi na znak, że w naszym mieszkaniu przyjęliśmy wcielonego Syna Bożego. Módlmy się więc, aby Chrystus Pan w tym nowym roku zawsze przebywał między nami i aby wszyscy, którzy Go szukają, tak jak mędrcy ze wschodu, znaleźli Go w naszej rodzinie. Boże, jedyna i wieczna światłości, Ty przyprowadziłeś mędrców do Twojego Syna i objawiłeś Go im jako króla nad królami, a oni, uwierzywszy, oddali Mu pokłon i złożyli dary, racz pobłogosławić tę kredę dla oznaczenia drzwi naszych mieszkań, w których przyjęliśmy światło Twojego objawienia. Spraw, abyśmy stawali się coraz doskonalszą światłością dla szukających Ciebie. Pobłogosław Boże także kadzidło, aby wolny jego dym znosił się wraz z naszymi modlitwami przez oblicze Twoje. Spraw, niech nasze domy będą miejscem codziennej modlitwy, która jednoczy nas z Twoim Synem, który zamieszkał między nami, aby objawić nam Ciebie i po prawicy Twojej zawsze wstawia się za nami, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Żywy na Wajcherem Boże, grają sobie. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a Bogu na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a Bogu na ziemi. Oddawali swe umowy Bogu. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego